Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Tin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Degimingna da·alnaba anga na·simangna target-na aro hit ka·na namen gutirangko ra·baha, unigimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo. Da·alni tarikde 24, ja 4, 2024. Last da·alde apsan mo. 24 aro 2024. Degimingna mijalniko bang·gija niangna. Mijalni first round-o 02 repeat kal·amo. Degimingna SR-ode 65. Da·ode mijalo anga 0 house-kode on·a, indiba 01-kosa anga target ka·a. Aro house-de success ong·kuenga. 0 house-kona jokonamo. Degimingna jemangan Garo Tin jumangko niengachim, Garo Tin jumangoba anga jumang namen aganachim. Aro mitamrangde unon namen comment-rangko ka·ata aro text-ba ka·ata, ukon kal·pilgen 02, 20-kon nemingnamo angni jumangko nikemingna. Degimingna na·simang jumangrangkoba ra·na gita man·gen. Na·simang iakoba nibo aro Garo Tin jumang channel-nikoba na·simang nibone. Badiao target ong·bate nika, na·simang ra·na gita man·gen. Basakobade apsan ong·kalakode, apsan apsan dake anga on·ata, maina unoba dingtang dingtang number ong·ode ra·na gita bang·gen nemingnamo. De, jeba ong·bo, da·alna house aro ending-ko niangna. Anga na·simangna man·a dipete success ong·e on·na gita joton ka·gen, maina bang·a manden nimingna ra·enga aro success ong·ja dakode loss ong·abamo. Loss ong·a, unigimin na·simangna success ong·na gita anga try ka·gen ne. Success ong·e on·na gita anga try ka·gen. Man·a dipete anga na·simangna name namgipa gutirangko, namgipa target-rangko ra·bagen ne. De, skanggipa da·alna house-ko on·atna. House-ko on·atenga. 5 house aro 0 house. Degimingna iachi ending-ko on·atna. 3 ending aro 8 ending. Iarangoniko na·simang ulta bulta dake house aro ending-niko kal·taibo. Target-rangde ia house aro ending-oniba namkalenga. Unigimin iarangoniko na·simang ulta bulta dake kal·bo. Skanggipa 38, 83 kal·bo. 05, 50, ian dake house aro ending-oniko, basakobade bilurarako kal·a, basakobade main house aro ending-ko kal·a. Unigimin na·simang ianonikode ra·telna gita nangaia ulta bulta dake. Ian dake house-rarakoba kal·na gita nangaia aro ending-rarakoba kal·na gita nangaia maina iarangonikode kal·ba kal·rongaiamo. Unigimin na·simang angni agana gita ianikode kal·aibone. Skanggipa 53, 35, 58, 85, 03, 30, 08, 80. Ianiko na·simang gimikko ra·emingna ulta bulta kal·genchim ong·ode ming 12. Ming 12-ko gong 10 gong 10 kal·oba 120mo. 120. Uan 20 20 kal·genchim ong·ode 240. Ian dake na·simang ra·na gita man·gen. Aro da·ode anga direct number aro hit number gimikkon on·anggen. Unigimin na·simang iarang gimikkon jekon na·simang target ong·e nika, na·simang ra·na gita man·gen ne. na·simangna anga namen target-rangkode ra·bajok, uni gimin na·simangni nikanio badia hit ong·bate nika, iarangko basebing kal·na gita man·gen. Aro anga man·a ong·ode na·simangna base on·atgen ne, base on·atgen, jedakode na·simang hit ka·e kal·na man·a gita. Uni gimin video-ko skip ka·gija bon·e nina gita joton ka·bo. De, da·ode ia house aro ending-nikode na·simang tariemingna kal·aibojok. Direct number aro hit number-ko on·atnokne. Skanggipa direct number 75, 74, 45, 52. Ianonide minggni important ong·batenga, 7 house-ni ne. Na·simangna anga salede mesokatjawaha, aganatengjok. Ianoni main important ong·gipade 7 house-ni minggni. Uni gimin na·simang 7 house-niko ia minggni gutiko ra·na gita man·gen. Komibegipa na·simang 50, 50 dakeba minggniko ra·bo aro jekon ulta ka·e kal·na gita nangachim, na·simang iarangonikoba ulta bulta dake kal·bone. De, da·ode ianiko na·simang screenshot ka·e ra·bone. Screenshot ka·e ra·bo. Anga joljol da·ode hit number-ko on·atenok, hit number-ode minggittam gutiko on·ataigen da·alde, maina number-rangko bang·e bang·e on·genchim ong·oba ra·nade bang·a aro by chance uarangoni success ong·ja ong·ode na·simangna namen loss-oni gimin number-ko komi kal·e on·atgen. Man·a dipete anga hit number-o minggittam gutiko ra·baronggen ne. Na·simangba comment-o aganatbo. Ian hit number-o anga minggittam gutirangko ra·bagen ong·aigenma ong·jaoma. Na·simang ge·gittam gutina, direct number-o mingbri, indake mingna hit number-o minggittam dake anga na·simangna select ka·e on·atronggen, jedakode na·simangba hit ka·e kal·na man·a gita mo. De, joljol da·ode hit number-ko on·atna. Minggittam gutiko on·ataigen ne. Dake mingna hit number-kode anga minggittam on·atna. 32, 93, 12. Da·ode hit number-na anga man·a dipete salantin minggittam minggittam ra·bagen ne, unode na·simang iano basenaba nangjawa. Uni gimin na·simang ia minggittamkode hit ka·e kal·aibojok. Bata 100prak ra·genchim ong·omangba into 3 300-sa ong·aigen mo. 300-san ong·aigen. 300-san ong·aigen mo. Uni gimin na·simang ianikode hit ka·e kal·bo. Target-rangde namkalenga. Indiba ulta bulta dake kal·bo, maina number-de ultasa kal·rongbatenga da·ororode angni on·gipa number-rangde, uni gimin na·simang ulta bulta dake kal·na gita nangaigen. De, na·simang comment-oba aganatbo, number-ko komi on·boma aro skang gitan on·aiboma, na·simang comment-oba aganatbone. De, screenshot ka·e ra·bo iako, ia minggittam gutiko ia. Dake mingna ulta bulta kal·na sikgiparangde ulta bultaba kal·na gita man·gen. Dake mingna da·ode joljol na·simangna chart-niko on·angna, uni gimin na·simang gitalgipa mande ong·e da·ona king channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo aro video-ko ningon share ka·e donatpabo. Aro na·simang jemangan iano YouTuber-skarang niengachim na·simangba comment ka·e donangbo. Angaba neming namo, dake mingna jemangan dakchakaniko nangengachim na·simang comment ka·eba donangna gita man·gen. Da·ode joljol anga na·simangna chart-niko skiangna. Chart-niko bang·gija on·angnamo. Dake mingna first-gipaode ia number 1, da·al 24 tarikniko nibo, anga na·simangna chart-ko upload ka·jokmo, upload ka·jok. Da·ode 41 into 33. Iako into ka·genchim ong·ode 1353. Ia ge·bri nambal ong·kata ne, ia ge·bri nambal ong·kata. Iarangoniko na·simang minggni gutirangkosan kal·aibo, 13, 53-kon kal·aibo ne. Maina gittam ending-ni da·alde target ong·kalani gimin. Iani uniko minggni gutiko kal·aibo ne. Ge·gni gutiko kal·aibo. 13 aro 53. Ia minggni gutikosan na·simang ianiko kal·bo ne. Da·alde anga na·simangna minggni choose ka·e on·achok. Andakemingna number 2 gipaode. 32 aro 32 into 30, iako into ka·genchim ong·ode 960. Da·ode ianikoba na·simang minggni kal·aibo, 96, 60 ne. 96, 60 aro 90 minggittam nanga. 96, 60 aro 90. Ia minggittam gutiko kal·bo. Indiba ianikode na·simang ia first gipaonikode minggni gutiko kal·aibo, 13, 53-ko ne. De, da·ode na·simang ia chart-niko kal·na gitade ma·sijok, anga na·simangna namkalen select ka·eba on·achokmo. Dakemingna joljol da·ode na·simangna maidake house aro ending-ko kal·na gita nanga, iako on·angaignokmo. Jemangan jumangrangko pe·emingna ra·na gita am·engachim na·simang Garotin Jumang channel-niko nina gita man·gen. Indiba video-de bang·gija late ong·aignokmo. Aro chingode net-rang off-emingna, net-rangba tik ong·ja dakemingna, da·alde na·simangna bang·gija late ong·aha video-de ne. Salgnirang ong·engjok net tik ong·janigimin, dakemingna bang·gija video-de late ong·engaha. Da·ode mijalan on·achok, indiba mijalnigipa dingtang, da·alnigipa dingtangmo, manderangba, dakemingna da·alba on·ataina. Uan first round-o 02. Uan mijal on·gipaming apsan ong·aigen. 0 house-ko kal·genchim ong·ode, house-de 7 house, ge·sa house-kosan kal·ronga. Dakemingna ending mo. Ending, gni ending-ko kal·genchim ong·ode, iade ending line, bri ending, bri ending aro bonga ending. Iarangko kal·rongskaa. Dakemingna da·ode na·simang jemangan ending aro house-ko ra·na gita am·engachim, na·simang house aro ending-ko ra·na gita man·gen. Da·ode house-de 7 house ong·amo. 7 house ong·enga. Dakemingna ending-de minggni ending ong·a. Bri ending aro bonga ending. Dakemingna da·ode na·simang ianiko tariemingna kal·bo. 74, 75 dake ulta bulta aro 45, 54 dakeba na·simang kal·ataibo. House ra·nagipade 7 house, ending ra·nagipade bri aro bonga, ia ge·gniko ra·bone. Ge·gittam ending aro house dake ra·genchim ong·ode, gong·chingching ra·oba 300-san bon·aigen. Aro man·a ong·ode ending-o nanga ong·ode 600 profit, indiba house-o nanga ong·ode 500 profit. Indake ending aro house-koba na·simang kal·na gita man·gen ne. De, da·alni target aro da·alni nambalrangde iasan. Na·simangna anga namen nambalrangko ra·baha, unigimin na·simang video-ko namnigenchim ong·ode like, share ka·na gita gualnabe. Na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bone.